Script no twi bwskangni 12 tarikh ni salo je dabi maya saka nirdisto kal lama kasuna hinmani, abono twi de norok le bobo hai rok uansugwi tongo? Na, puila tamni bagwi amtwi kaisa chini swrwngnai bodol abo khaina nangkha, bono kisa ma sagaranai. Chini Tripura hasteo 1979 o Kokborok abo one of the state languages hinwi recognition wngwi phaimani ulo o abo twrwk twrwk khaiwi university orthat post graduate jora abo chini Tripura hasteni Kokborok swrwngnai chini chwrairok kaham khaino borokni answer swi phaio. Abono kuno problem wngya. Kebo kebo Bangla bai swio, kebo kebo Roman script bai swio. Left front government tongphuru o abo amtwi khaino option rikha jani jani sajakmani twi. Abo tei kuno problem wngya. Tripura government, Tripura Board of Secondary Education o yapri namani ulo o University Grant Commission, Tripura Central University, borok bo amtwino yapri nakha, kuno problem kwrwi. 2018 o BJP IPFT government phaimani ulo o 2021 jora amtwi khaino wngwi phaikha borok bo kuno problem wngya. Tabuk semanni simi hothat khai 2023 ni hoite BJP haphang borok ekta sanani chesta khlaikha ba sai tongo tabuk porjonto je CBSE Roman script bai amtwi kuno language o borokni swinani allow khaiya. Abo condition amtwi hwnwi bujokna chesta khaikha. To abo bo tatal, tamni bagwi je Tripura hasteni je sikamrok, Mizo, official nomenclature wngkha Lusai subject tongo Tripura Board of Secondary Education ni. Mizoram borok bo CBSE porikha rio. Borok Mizo language no Roman script bai swi tongo. CBSE oro kuno objection riya. Hwnkhe tamni bagwi oro wngnai? Hwnkhe tamni bagwi wngkha abo? Je BJP haphang asole borokno chalogo wngkha Rashtriya Swayamsevak Sangh, RSS. RSS ni philosophy tamo? Chini Bharat ha kotoro Hindu, Hindi, Hindustan simi se ma wngnai. Orthat dhormo poito abo Hindu ma wngnai. Tai language ba kok abo Hindi simi ma wngnai. Hindustano tongnani hinkhai abono ma bebakno gosi ma nanai. Abono no implement khaina thangthani tini state government amtwi kaisa jwngjal borok bwskango tubukha. Abono twiwi thangnai je assembly ni session, first session, second session, third session, kwtham session o onek debate wngkha. Entire opposition, Tipra Motha, CPIM, Congress, state government ni o anti Kokborok, anti tribal, anti language policy no condemn khlaikha. Thangnai session o Chief Minister ma gosikha je Roman script bai bo swinani rwnani bagwi Delhi o swinai. Kintu tophano o jwngjal abo borok swbaiya. Asole borok je bwkha bai, kha bai khuk bai je abo wngthun borok naiya. Ongwi tabuk je ei swrwngnai bodol kaisa borok je choba borok saklaimani, kobokmani je 12 February hoite abo maniyasak rail ebong lama kasonai borok. Abo ang hinnai puila abo state government, BJP, RSS, borokno chokranto khaiwi, borokno amtwi kaisa abo ei saklainani badhyo khlaikha. Abo belai khe unfortunate. Ebong Tripura hasteo je tong kwchangno Kokborok language abo sudu Kokborok sanairokni bagwi ya, tai kubun borokrokbo amtwi kebo wngthun dabor naiya. Ei je tong kwchang tongmung ba Kokborok language smoothly tini university jora abo wngkha, abono jora naisik manya, oro oroi poroi snap khainani bagwi abo khlaikha. O jagao ang jeta sana nainai, chini party CPIM tai Ganamukti Porishod ni wngwi, ebong ang sakbo khoroksa Kokborok sanai abo hisabe, adong hisabe, je o demand jara tini o choba abo khainai, chini bo demand abo. Borokni proti chini total moral support tongo, 100%, 200%. Kintu puilani simi aswk extreme, jodio puila ya, abo twi to onek abo wngkha, thangyagwi state government no tai kaisa sujog rigradi. Karon Tripura hasteni majority borok Kokborok sanai saya, o demand no borok support khaio. State government bo kisa realize khaina wngthun. Abo twi jodi amotwi ghotona wngkhai, aboni je tamo hinnai, mane kaham abo yapri sajak naiya. Norok buchidi je abono twi bwswk jora twi sentiment tong. Ang wngwi state government bo request khainai, borokni i adamancy, anti tribal, anti Kokborok decision no borok ani nakardi. Ebong CBSE no state government ni stand bujokdi. Karon CBSE ni je policy o amtwi kuno ei conditionalities kwrwi, abo borok mane chukli khlaimani. Tai o organization no bo ang koinai, he, demand rokni kubuino. Kintu kisa jora rigradi. Tai kisa jora rigradi. Onek jora rikha chwng, tai kisa jora rigradi. Karon chot khai tabuk jodi lama kasujak kha hwnkhe, rel kasujak kha hwnkhe, state ni belai khe problem wngnai. Kaje abono bo ma naharnai. Abono wngkha chini stand ba ang personally ani request to both state government and the TISF de, borokni songgothonni bumung, borok thani. Sate kaisa swngna muchungmani khe hai, tamni hwnmale miya horlai thangnaio Bubagra Tipra Mothani Supremo bo saka Bangladesh ni bororok ba wanjwi dopharok Tripura hasteo phai mano. Hwnkhe tini teisa Bangla hao bo Tiprasarok tongo. Hwnkhe borokno bo phaidi hinwi je kok samani, tangwi phai hinwi kok samani tei sir nwng tamo sanai o kokno tei? Abo bo background tei sakang saimani ang khnaiya kho, nini thani no khnai tongo. Tabuk je ei India, Bangladesh duita mane kubun ni separate nation. Hwnkhe chotkhai jemon chwng India ni borok bo Bangladesh thangmaniya, Bangladesh ni borok bo Tripura wngthung, Tripura ya wngthung, chini India o sopaimani. Ar tai Tripura haste wngkha chikonte chini o haste. Oro kwbang kuk chini population chini borok already wngkha. Ebong o jagao wngwi je BJP government, Modi government je ei CAA khaimani, Citizenship Amendment je Act khlaikha, ebong kodin swkang khoroksa borokni montri, central minister saklaikha, within week abo lagu khainai. Abo khaiwi Tripura hasteo Bangladesh ni borok jara illegally hapnai borok bebakno citizenship rinani. Taibo jara tongnai borokno bo encourage khainani. Chwng ta abono vehemently oppose khaio. Kaje amtwi jorao tabuk Bangladesh ni borok Tripura hao phaidi. Abo Tripura wngthung, Tripura wngthung. Abo sanani to kisale Abo mane ang, ani abo amotwi jodi mane bo background sakna saimanya, abo sakhai to o je chwng CAA no je chwng oppose khaimani, abo ekta confusion wngnai. Kajei abo khub delicate, sensitive issue, chot khai amotwi sanani abo thik ya ba thik wnglak ang hani kha kabo.